amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Hana mi. As-sababus salisu al-kibru. Wa huwa an yakuna fi tab'ihi an yatakabbara alaihi wa yastasghirahu wa yastakhdimahu. Wa yatawaqqa'a minhul inqiyada lahu wal mutaba'ata fi agradih. Fa idza nala ni'matan khafa an yahtamila takabburahu wa yataraffa'u an mutaba'atihi. Au rubbama yatasyawwafu ila musawatihi au ila an yartafi'a alaihi, faya'udu mutakabbiran ba'da an kana mutakabbaran alaih. Bermula sebab yang ketiga itu takabur. Wa huwa, dan bermula dianya sebab yang ketiga itu bahwa adalah di dalam tabiatnya seseorang itu bahwa takabur ianya seseorang di atasnya orang yang lain, dan menuntut kecil ia seseorang akan dianya orang yang lain, dan menuntut khidmat ia seseorang akannya seorang yang lain, wa yatawaqqa'a, dan mengharap ianya seseorang daripadanya orang lain akan tunduk baginya seseorang. Wal mutaba'ata fi aghradihi, dan ikut pada segala maksudnya seseorang. Fa idza nala ni'matan, maka apabila mendapat ianya seseorang akan nikmat, niscaya takut ia, ianya orang yang lain, akan bahwa tidak menanggung ianya orang yang lain akan takaburnya seseorang, wa yataraffa'u, dan tuntut tinggi ianya orang yang lain daripada mengikutnya seseorang. Au rubbama, atau terkadang-kadang berhias ianya orang yang lain, ianya orang lain kepada bersamaannya seseorang, atau kepada bahwa tuntut tinggi ianya orang yang lain di atasnya seseorang. Maka kembali ianya seseorang itu orang yang takabur, sesudah bahwa ada ia seseorang itu yang ditakaburkan orang di atasnya. Kampung mana? Wa huwa, dan bermula dengan sebab nyang keulhèe itu bahwa adalah di dalam tabiatnya seseorang itu takabur ia di atasnya seseorang yang lain. Sidroe ureueng tabiat geuhnyan teukabô ateueh gob. Wa yastasghirahu, menganggap orang lain kecil. Wa yastakhdimahu, menjadikan orang lain sebagai pelayannya. Wa yatawaqqa'u minhu al-inqiyada lahu, dan mengharap ia daripadanya ureuëng laén akan tunduk baginya seseorang dan akan ikut pada maksudnya seseorang. Ya. Jadi sidroe ureuëng tabiat geuh nyan teukabô. Anggab gob ubeuet. Ha, lheueh nyan galak geuh nyan bri khadam lé gob. Nyan tabiat geuh. Ha, lheueh nyan geuharab ureuëng laén beutundok dan beuikot pada maksud-maksud geuh nyan. Nyan tabiat. Fa idza nala ni'matan, maka apabila mencapai, mendapat yang seseorang akan nikmat, niscaya takut ianya orang yang lain akan bahwa tidak menanggung ia akan takaburnya seseorang. Watée ureuëng nyang tabiat geuh nyan bunoe teukabô, watée ureuëng nyan ka meudapat nikmat, na ureuëng laén nyang yö geuh nyan han ék geusaba di ateueh teukabô ureuëng nyan. Lheueh nyan han ék peue kheun daripada geupeumanyang-manyang droe geuh. Nya. Geupeutinggi-tinggi droe geuh supaya beudiikot lé ureuëng laén. Nyan han ék geupeutheun geuh nyan teuk. Atau, nya, terkadang-kadang di ureuëng nyang laén nyan galak hi geuh nyan beusanteut deungon ureuëng nyang ka meurumpok nikmat bunoe, atau beuleubeh manyang geuh nyan di ateueh ureuëng nyang ka meudapatkan nikmat. Até dudoe geuh nyan meugeuteukabô teuk. Watée phon-phon geuh nyan teukabô gob di ateueh geuh nyan. Até dudoe beurubah geuh nyan jeuet keupada ureuëng nyang teukabô. Nyan bah. Maka karenanya, galak geuh nyan apabila nikmat nyang na bak ureuëng jih bunoe beugadôh. Kareuna yö geuh takot ipeuteupeue kheun, takot ianggab geuh nyan ubeuet, takot iyue khadam droe bak geuh nyan, takot meuseuti ikot geuh nyan, takot ipeuhina geuh nyan. Nya. Watée ka nikmat, watée nikmat nyang na bak ureuëng nyan gadôh, maka sigala nyang geukhawatirkan lé ureuëng nyoe hana lé teujadi. Nya. Na muphom? Tabiat siah, iji teukabô teuh gob. Ya, kan? Si A, tabiat jih teukabô. Tabiat jih menganggap ureuëng laén ubeuet. Tabiat jih yue layan droe bak gob. Tabiat jih harab gob beutundok keu jih dan beuikot peue na putra nyang dimaksud lé jih. Nyan si A. Fa idza nala ni'matan, maka apabila si A nyan mendapatkan nikmat, itakot lé ureuëng nyang laén han ék iteurimong tabiat si A nyan. Apabila si A nyan mendapatkan nikmat, geutakot lé ureuëng nyang laén, lé si B, takot lé si B, han ék isaba di ateueh teukabô si A dan di ateueh keusombongannya si A. Maka kareuna nyan diharab lé si B nikmat nyang na bak si A nyan beugadôh. Nyang kaul likot, ya. Nah. Nyang kaul likot, si A nyan ureuëng teukabô. Ureuëng menganggap ureuëng laén nyan enteng. Ureuëng yue layan droe bak gob. Ha, lheueh nyan gob beutundok keu jih. Gob beudiikot maksud jih. Nyan tabiat. Nyan tabiat si A. Kiban? Nyan kon tabiat si A lah, ya. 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 Watée si A nyan mendapatkan nikmat, dikhawatirkan lé si B, han ék peutheun di ateueh keusombongan si A nyan. Watée si A mendapatkan nikmat, dikhawatirkan lé si B, ditakot lé si B, han ék disaba di ateueh sombong dan segala sikap si A. Maka galak teuk si B. Nikmat nyang na bak si A nyan gadôh. Nyan saboh. Ha, surah. Ya? Ha. Meusé tabalek, nyan sikap-sikap nyang tanyoe atra si B. Sikap nyan atra si B. Nyang meurumpok nikmat soe? Si A. Ya si B. Nyan meunyoe si A nyan meurumpok nikmat, mong droe ku hana beulaku lé bak jih. Hase lé kupeutinggi-tinggi droe ku ateueh jih, hase lé kuyue khadam droe ku bak jih, han jeuet lé kuanggab jih enteng. Maka cita-cita lé si B nikmat nyang na bak si A. Peue keuh? Nikmat nyang na bak si A beugadôh. Sebab teukabô, sebab dengki adalah teukabô. Berarti teukabô nyan bak soe? Bak si haséd. Ya? Teukabô bak si haséd. Nyang meurumpok nikmat si mahsud. Kekhawatiran si haséd han beurlaku lé keusombongan, han beurlaku lé aturan jih di saat ureuëng laén mendapatkan nikmat. Nyan hase lé tato jih, han tundok lé jih keu geutanyoe. Ya, meunyoe beureukai tundok, hana breueh lakée bak geutanyoe. Ya, hana ngon jak keudée lakée honda geutanyoe. Ya, tiwoe inan peue nyang neupeugah lé tanyoe peuté. Nyoe droe ka kaya, bela honda moto-moto ka na nyoe hana pat tapeumbong droe teuh lé. Ya, meunan. Karena na sikap nyan, maka diinginkan tabiat peue kheun nikmat nyang ka na bak ureuëng jih beugadôh. Peue nyang keudua, surah peue nyang phon? Ureuëng nyang teukabô. Ureuëng nyang teukabô nyan, nyan han ék isaba, nyan teukabô gob ateueh jih. Nyan meunyoe tapeugah sikap-sikap, ya, bunoe nyan, yaitu bak si B. Ci kalon makna lé teuka. Dianya sebab nyang keulhèe itu bahwa adalah dalam tabiatnya si A. Ya, anda buh contoh. Ya, meukaleng-kaleng orang tu. Bahwa adalah pada tabiatnya si A, itu bahwa teukabônya si A di ateuehnya si B. Dan menuntut kecil inya si A akan dianya si B. Dan menuntut khidmat layan inya si A akannya si B. Dan mengharap ianya si A daripada si B akan tertunduk baginya si A dan akan ikut pada segala maksud-maksudnya si A. Nyang ka beutôi makna na? Nah. Maka apabila mendapat ianya si B akan nikmat, nah, niscaya itakot ianya si A akan bahwa han disaba ianya si B akan teukabunya si A. Nah? Itakot bahwa han disaba ianya si A akan teukabunya. Ya? Ya. Nyan meunyoe tapeugah teukabunya si B, berarti sifeuet teukabunya na bak si B kan? Nyoe nyang teungoh peugah sifeuet teukabunya bak si hasid, bak orang yang dengki. Ikhawatir lé si A akan bahwa la yahtamilu, han ék itanggong ianya si, han itanggong ianya si A akan teukabunya si B. Nyoe si B gohlom na teukabu jih. Nyang ka na teukabu bunoe si A. Hah? Ya. Nyoe jih ka meurumpok nikmat. Maka apabila mendapat ianya si B akan nikmat, niscaya, ya, taboh makna ilée. Niscaya ditakot ianya si A akan bahwa, ya, han disaba, ya, han ék disaba, tidak menanggung ianya si A akan teukabunya, bahwa han tidak menanggung ianya si B akan teukabunya si A. Dan han dituntut tinggi ianya si B jauh daripada ikutnya si A. Han mutabaah. Ya. Meunyoe nyan peue, watée si B nyan ka meurumpok nikmat, yö si A. Ya. Putra yö, takot-takot si B nyan han itheun lé eunteuk keusombongan si A. Han iteurimong lé si B nyan ipeurayeuk-rayeuk si A. Han item lé si B nyan ikot si A, nyan nyang yö si A. Nyoe kan? Ya. Nyang keuh han itheun. Ya, ditakot ianya si A akan bahwa han ék itheun ianya si B akan teukabunya si A. Dan han ituntut tinggi ianya si B jauh daripada ikutnya si A. Meunyoe nyang ka u likot peue, si A nyan panutan. Si A nyan ureuëng sombong, bina ureuëng laén teutrok ukeue jih nyang keunok mandum. Karena ureuëng laén, ya, peue kheun, takheun ju ureuëng leumoh-leumoh. Si B nyan ureuëng na bacut. Ya, ureuëng laén leumoh-leumoh. Mana meunyoe ureuëng leumoh nyan kon jidhôt-dhôt lé ureuëng teuga. Gét geutanyoe hana péng, tapakék péng gob. Ho yai ba lé ureuëng meupéng kon keunan tajak. Ya, nyoe meunyoe jak keunan nyoe bina péng kée bayeue tu ka na deh jak deh. Oh, aku jak, aku jak, aku jak. Bibi, bibi, aku jak. Karena ketergantungan bunoe kan. Ya. Beureukat itu tajak rumoh sakét, sabe inan teulakée honda. Mangkan jipeugét barang kapeue lé ureuëng po honda keu dia. Ya, meunan. Dudoe, i geutanyoe ka na honda droe teuh. Geupike lé ureuëng po honda awai, nyoe hana cara lé. Hai lakée lé honda bak droe ku, hana peureulée lé keu droe ku. Nyan hai patéh lé peue nyang kupeugah lé droe ku. Nyan beureukan dek peumbong-bong droe ku ipeutheun, nyoe that hai peutheun lé. Ya, maka lé si A bunoe galak itu beugadôh nikmat nyang na bak si B. Mangat na pat ipeumbong droe sabe. Nah, meunan. Kon. Sabar. Meunyoe ihtimal sabar peutheun, meunanggung. Ka goe, ya. Kheun ju kurang geupeu ban tapeugah. Ya. Tanyoe peureulée keu jih. Ya, sakét kan sakét, tapi keu jih kan jeuet tapeugah sapeue. Ya, kan? Ya, meunan. Nyan ihtimal keu. Peutheun meunan. Nyang meunan kah? Ya. Wa rubbama yatasyawwafu ila musawatihi. Dan terkadang-kadang berhias ianya si B kepada bersamaannya si A. Bergaya eunteuk jih saban gaya si A. Watée si B nyang kana nikmat, kai peugaya-gaya droe saban gaya si A. Ya. Si A beureukai pakai patu jih nyang patu panyang, dudoe si B, si B ka teukena nikmat ka pakai patu panyang jih. Kan? Ya. Au ila ayyartafi'a alaihi, atau kepada bahwa tuntut tinggi ianya si B di ateuehnya si A. Ya, nyoe meunyoe kana nikmat bak jih, nyoe meunyoe kon ipeusama-sama droe ngon droe teuh. Salah-salah si peumanyang-manyang droe. Ya. Faya'udu, maka jadi ianya si B itu yang takabur, sesudah bahwa ada yang si B itu mutakab, ya, baran alaih. Ya. Oke. Faya'udu mutakabbaran, ya. Ba'da angkana mutakabbiran alaih. Maka jadi ianya si A, maka kembalinya si A itu yang ditakaburkan orang, sesudah bahwa adanya si A itu yang takabur di ateuehnya si B. Maka kembali ianya si A itu yang ditakaburkan oleh si B, sesudah bahwa adanya si A itu yang takabur di ateuehnya si B. Meubalek keuadaan. Beureukan si A teukabur di ateueh si B. Nyoe meunyoe si B kana nikmat, salah-salah jih eunteuk ka ipeutakabur droe ateueh droe. Ya, ka ipeumbong-bong droe ngon droe. Ya, gara-gara nyan, maka diinginkan lé si A beugadôh nikmat nyang na bak si B. Faya'udu mutakabbaran. Nah. Ba'da angkana mutakabbiran alaihi. Phon-phon jih nyang mutakabbir, nyang teukabur di ateueh laén. Salah-salah, até dudoe jih, ya, nyang diteukabur lé gob. Awai jih mutakabbir, ureuëng teukabur. Até dudoe jih mubalek jih keu mutakabbar. Ureuëng laén teukabur di ateueh jih. Nyan gara-gara yö keu atra nyan, maka diinginkan lé si A bunoe beugadôh nikmat nyang na bak si B. Hai meunyoe ka santeuk, ka hai tundok lé eunteuk. Nah, nah. Karena yö keu atra nyan. Wa minat takabburi wa ta'azzuzi kana hasadu aksaril kufari li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan daripada takabur dan ta'azzuz kemuliaan diri adalah dengki kebanyakan ureuëng-ureuëng kafé bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebanyakan dengki ureuëng kafé terhadap Rasulullah sebab jih peue? Takabur dan ta'azuz. Ya. Nyang kebanyakan kafé. Kebanyakan kafé didengki terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab jih adalah sombong dan beranggapan dirinya mulia. Idz qalu, karena berkatalah mereka itu orang-orang kafir, "Kaifa yataqaddamu alaina ghulamun yatimun?" Bagaimana mendahului, ya, di atas kita oleh budak yang yatim? Kiban cara, ya, maju aneuk yatim ngon geutanyoe. Aneuk miet yatim maju jih ngon geutanyoe. Kiban cara jih nyan jak peue kheun jak taikot jih. Jih ukeue, tanyoe likot. Sedangkan jih aneuk miet yatim lom. Ya, tanyoe awak héb-héb. Ya, kheun awak kafé. Gara-gara nyan maka, ya, idengki terhadap Nabi Muhammad. "Wa kaifa nuta'ti'u ru'usana?" Dan bagaimana kita tunduk akan kepala-kepala kita? Kiban cara geutanyoe tapeue kheun, tapeumiyueb ulée, tatunduk ulée keu aneuk yatim nyan? Faqalu, maka berkatalah mereka itu, "Laula nuzila hazal Qur'ana ala rajulin minal qaryataini ala rajulin minal qaryataini azimin." Faqalu, "Laula nuzila hadzal Qur'anu ala rajulin minal qaryataini azimin." Kenapa tidak diturunkan akan ini Quran di atas seseorang daripada dua negeri yang besar ianya seseorang? Tanyong lé ureuëng kafé nyan, pakon han Al-Quran nyoe geupeutreun di ateueh sidroe ureuëng, ya, nyang rayeuk dari dua boh nanggroe nyoe? Dua boh nanggroe maksud jih Makkah dan Taif. Ya. Ai kana la yasqilu alaina an natawadha'a lahu wa nattabi'ahu idza kana aziman. Artinya, ada ianya laki-laki yang besar itu hana brat di ateueh kami oleh bahwa kami merendahkan diri baginya laki-laki dan kami ikut akan dianya laki-laki, idza kana aziman, apabila adanya laki-laki itu orang yang besar. Ya, meunyoe tateukeudi geupeutreun Quran nyoe keupada ureuëng rayeuk dari dua boh nanggroe nyoe, ya, Makkah dan Taif, nyan kamoe hana brat untuk kamoe tundok, untuk kamoe ikot ureuëng nyang rayeuk nyan. Nyoe roh keu aneuk yatim. Nya, geupeutreun Quran, kiban cara tatundok keu jih. Nyang kheun ureuëng kafé. Wa qala ta'ala yasifu qaula Quraisyin, dan berfirman Allah Ta'ala yang mencerita ianya Allah akan kheun orang Quraisy. Yang sifat ianya Allah, neucerita jih. Peue neukheun lé Allah, "Ahaula'i mannallahu 'alaihim min bainina?" Adakah mereka itu, ya, neubri nikmat oleh Allah di ateueh mereka itu, min bainina, di antara kami? Ya. Keu awaknyan neubri nikmat lé Allah Taala. Ya, pakon han keu kamoe? Awaknyan teuh du'afa wal fuqara, ureuëng-ureuëng laéh dan ureuëng-ureuëng gasien. Ya, neubri nikmat iman dan nikmat mutabaah Rasul. Ya, watée kalon lé ureuëng-ureuëng kafé, lé tokoh-tokoh Makkah, ya, ureuëng-ureuëng gasien nyan beriman, ureuëng-ureuëng fakir nyan beriman, itanyong lé awaknyan. "Ahaula'i mannallahu 'alaihim min bainina?" Ya, pakon keu awaknyan geubri nikmat ikot Nabi dan beriman? Pakon han keu kamoe nyang peureute tokoh-tokoh, awaknyan peureute laéh-laéh? Nyan kon kareuna takabur dan ta'azuz. Ya, idengki keupada nikmat, ya, nyang na bak ureuëng laéh dan bak ureuëng nyang, peue kheun, nyang fakir. Seudangkan awaknyan ureuëng-ureuëng nyang mulia dan ureuëng-ureuëng kaya. Nah. Cuba? Awak musyrik nyan kan diakui Allah jih. Kafé musyrik, musyrikin, ya, diakui Allah, cuman dijadikan Lata dan Uzza nyan sebagai syarik, perantara jih pada Allah. Allah itu di, até meusumpah, wallah. Ya? Pokok jih Allah, ya. Ya, kan? Allah nyan beriman awaknyan. Cuman Lata dan Uzza dan patung-patung nyan dijadikan kepada syarik. Seolah-olah awaknyan melalui Lata, melalui Uzza nyan dan patung-patung nyang laén, nyan adalah wasilah untuk dekat awaknyan dengan Allah. Nah. Mampu Allah awaknyan lagée Allah geutanyoe. Hai meunyoe dasar Allah nyan dari syariat-syariat Nabi awai, sabat. Até dudoe itasyrik lé awaknyan. Teu lagée ureuëng Nasrani, na Tuhan Allah awaknyan. Nggih? Nyan peue Tuhan Allah awaknyan saban lagée Allah teuh, nyan adoe. Ureuëng Makkah nyan musyrik. Kafé musyrik. Putra musyrik ditasyrik, dipeukongsi Allah Taala dengan patung-patung nyang laén. Nah, Allah Taala Tuhan ni, patung-patung nyang laén Tuhan ni cit. Nah. Meunyoe saban lagée nyan, berarti awaknyan iyakini bahwa Nabi Muhammad nyan atra nyang peutrön lé Allah. Ya. Cuma han dimeuiman pakon? Karena kesombongan dan menganggap dirinya mulia. Kal istihqari lahum wal anfati minhum. Ya. Seperti kehinaan, penghinaan bagi mereka itu ureuëng mukmin, ya, wal anfati minhum, dan kesombongan daripada mereka itu orang-orang kafir. Jadi, kheun haula'i mannallah alaihim min bainina nyan bahasa mengejek. Nya. Keu awaknyan jak bi nikmat. Hana cocok sagai. Nya, nyang hak droe keu kamoe. Seperti tokoh-tokoh. Ujong ayat jih pun, "Alaisallahu bi'a'lama bisyakirin." Bukankah Allah itu yang Maha Mengetahui dengan orang-orang yang bersyukur? Artinya, Allah memberikan nikmat kepada ureuëng yang mensyukuri nikmat. Ureuëng yang syukur nikmat, adalah ureuëng nyang turi kadar nikmat. Ka. Kamoe, eh? As-sababur rabi'u at-ta'ajjubu, kama akhbarallahu ta'ala 'anil umami salifah, idz qalu ma antum illa basyarum misluna. Wa qalu anu'minu li basyaraini mislina. Wa la in ata'tum basyaram mislakum, innakum idzal lakhasirun. Bermula sebab nyang keupeuet itu ta'ajjub, membanggakan diri, heran terhadap dirinya. Kagum keudroe. Sebagaimana mengkhabarkan oleh Allah Ta'ala daripada umat-umat yang terdahulu, ketika berkatalah mereka itu umat, "Ma antum illa basyarum misluna." Tidak bermula kamu, melainkan itu manusia seumpama kami. Ya, peue peugah-peugah droe Rasul. Droe nyan kan manusia, ya. Saban lagée kamoe cit. Wa qalu, dan berkatalah mereka itu, "Anu'minu li basyaraini mislina?" Adakah kami beriman bagi dua orang manusia seumpama kami? Droe ngon kamoe nyan kan saban, droe manusia, kamoe nyoe manusia. Apakah kamoe harus meuiman kepada dua droe manusia nyang saban ngon kamoe? Ya. Hai dua droe, jih sidroe, nabi sidroe. Antara jih dengan nabi, saban. Arti haruskah beriman kepada manusia yang sama dengannya? Ha? Maka hana beriman. Hai patéh. Hai patéh tauhid nyang neuba lé Nabi. Karena saban. "Walain ata'tum basyaran mislakum," dan sungguh jika kamu taat akan manusia seumpama kamu, innakum, sesungguhnya kamu ketika itu, la khasirun, itu sungguh orang-orang yang rugi. Rugoe that gata. Nyan meunyoe keu Muhammad nyan tajak meuiman, sedangkan Muhammad nyan manusia biasa saban lagée geutanyoe cit, nyan gata ka beutôi-beutôi rugoe. Nyan bah. Fata'ajjabu min ayyafuza birutbatir risalati wal wahyi wal qurbi minallahi ta'ala basyarun misluhum. Fahasaduhum wa ahabbu zawalan nubuwati anhum jaz'an ay yafdula alaihim man huwa misluhum fil khalqati. La an qasdi takabburin wa talabi riyasatin wa taqaddumi aduwatin, wa taqaddumi adawatin, au sababin akhara min sairil asbab. Maka heranlah mereka itu, ureuëng-ureuëng kafé, daripada bahwa tembus dengan sebab martabat risalah, dengan sebab wahyu, dengan sebab dekat daripada Allah Ta'ala, oleh manusia Bék teumbus bunoe jih. Ya, faza yafuzu. Nah. Maka heranlah mereka itu daripada bahwa kemenangan, nah, dengan sebab martabat risalah dan wahyu dan dekat daripada Allah Ta'ala oleh manusia seumpama mereka itu. Maka didengki oleh mereka itu akan mereka itu, ya, ureuëng mukmin, nabi dan ureuëng mukmin, dan dicinta oleh mereka itu akan hilang kenabian daripada mereka itu. Jaz'an, karena takut atau karena bersedih hati, bahwa leubeh di ateueh mereka itu oleh siman dia nyaman itu misil mereka itu pada kejadian. Ya. Jadi, ya hireuen awaknyan pu. Ya, takot-takot, ya, mendapat kemenangan manusia yang saban lagée jih pada kejadian, dengan sebab martabat kerasulan, dengan sebab wahyu, dan dengan sebab dekat dengan Allah Taala. Ya, meunyoe tapatéh nyan Muhammad nyan rasul, nyan geuhnyan mendapatkan kemenangan. Ya. Gara-gara nyan peue kheun hireuen meunan, maka idengki treuk. Ya, idengki terhadap mereka itu ureuëng mukmin dan dicinta lé ureuëng-ureuëng kafé gadôh kenabian daripada mereka itu ureuëng mukmin. Pakon? Ya, sedih hati meunyoe na ureuëng nyang saban beuntuk ngon jih leubeh. Ya, na ureuëng nyang leubeh laén di ateueh jih, sedangkan beuntuk saban. Jaroe dua krek, gaki dua krek, mata dua neuk, saban bak keujadian. Ya. Karena dia membanggakan diri, maka han item beriman, dan karena nyan diharapkan galak, ya, beugadôh nikmat kenabian. La an qasdi takabburin wa talabi riasatin, bukan karena kasad teukabô dan deungon dan tuntut kepemimpinan dan terdahulu permusuhan atau sebab-sebab yang lain daripada ketinggalan segala sebab-sebab. Nyan dengki nyan awak kafé tanyoe, kon gara-gara teukabô jidengki nyan, kon gara-gara peureulée pangkat, kon karena awai na permusuhan, dan kon sebab-sebab yang lain yang ka lheueh peugah di likot. Peue cit sebab jih, yaitu ta'ajub. Ya. Ka. Wa qalu muta'ajjibina, dan berkatalah mereka itu, hal keadaan mereka itu, itu orang-orang yang takjub, "Aba'asallahu basyaran rasulan," adakah mengutus oleh Allah akan manusia akan ke rasul? Ya. Ék nyoe teuma Allah Taala neuutus sidroe manusia keu rasul. Wa qalu, dan berkatalah mereka itu, "Laula anzala alainal malaikata." Kenapa tidak menurunkan ianya Allah di atas kami akan malaikat? Keupeue manusia geukirém keu rasul, manusia nyang saban lagée kamoe. Pokok han kirém malaikat. Ya, meunyoe malaikat geukirém, kamoe beriman, tapi meunyoe manusia nyan hana pasai. Nyan keu awaknyan. Wa qala ta'ala, dan berkatalah Allah Ta'ala, "Awa ajabtum an ja'akum zikrum mir rabbikum ala rajulin minkum." Adakah heranlah kamu akan bahwa datang akan kamu oleh peringatan daripada Tuhan kamu di atas seorang laki-laki daripada kamu? Nah, nyan berarti, ya, awaknyan han patéh, ya, terhadap kerasulan Nabi karena ta'ajub. Ya. Dan karena na sifat ta'ajub, maka dengki jih terhadap Nabi dan terhadap ureuëng-ureuëng yang beriman. Ka. As-sababul khamisu al-khaufu. Kali nyata? As-sababul khamisu al-khaufu min fautil maqasid. Bermula sebab yang kelima itu takut daripada hilang segala maksud. Wa dzalika yakhtassu bi mutazahimaini. Dan bermula demikian itu terkhususnya demikian dengan dua orang yang bersaing di atas maksud yang satu. Orang yang berdesakan di atas maksud yang satu. Nah, takut gadôh maksud, takut han meureumpok, han trok maksud. Nyan biasa terjadi, ya, nyan khusus kepada dua droe ureuëng yang bersaing. Ya, si A bersaing dengan si B, si B mungkin mendapatkan maksud nyan, si A juga mungkin bersaing dua. Si A yo takut han reumpok lé jih, si B Yo takue hai rumpok lé jih. Nah. Lagèe ureueng mita kursi lah. Ya. Fa in kana, fa inna kulla wahidin yahsudu sahibahu fi kulli ni'matin, maka sesungguhnya tiap-tiap yang satu itu dengki ia akan sahibnya pada tiap-tiap nikmat, yang adanya nikmat itu menjadi pembantu baginya sahib pada keterasingan dengan maksudnya sahib. Ya. Nyan tiep-tiep dua droe ureueng nyan saling mendengki. Ya, saling dengki terhadap ureueng laén. Ya, kursi sitok saboh, nyang na ureueng dua droe. Meunyoe irumpok lé si A, hana irumpok si B, meunyoe irumpok si B, hana irumpok lé si A. Ya. Meunyoe irumpok lé si A, nyan berarti, ha, ka hayeue that jih. Ya, khusus jih nyang meurumpok maksud. Meunyoe irumpok lé si B, ka hayeue that si B. Ha, nyan meunyoe saboh sagai kursi. Mang kursi na tujoh, pun pakai mancok, yue saboh-saboh, saboh-saboh teumpo. Ya? Ha, na tujoh boh kursi, cok yue saboh teumpo. Ya. Nyoe ceurita jih nyang saboh kursi teuh. Ka. Wa min hadzal jinsi tahasadat darratu. Tuhasidu. Wa min hadzal jinsi tuhasidu darratu fit tazahumi ala maqasidid zaujiyah. Wa tuhasidul ikhwatu fit tazahumi ala nailil manzilati fi qalbil abawaini litawassuli bihi ila maqasidil karamah wal mal. Tahasud, eh? Kon PA. Wa min hadzal jinsi tahasudud durrati fit tazahumi ala maqasidid zaujiyah. Dan daripada ini jeuneh, itu saling mendengki istri madu pada bersaing di atas maksud-maksud suami, zaujiyah. Di atas maksud-maksud yang dibangsakan kepada suami. Lakoe saboh, ureueng inong dua. Ureueng inong phon geupeureulèe maté ureueng inong muda, ureueng inong muda geupeureulèe maté ureueng inong phon. Dengki. Nah, peureulèe peue beuinfirad bimaksudih meunan. Nah, nyan lakoe nyan beuatalông tau, beuinfirad. Nah, bèk ramé-ramé. Wa tahasudul ikhwati fit tazahumi ala nailil manzilah fi qalbil abawaini. Dan saling mendengki para saudara pada bersaing di atas mendapatkan martabat di dalam hati dua ibu bapa, litawassuli bihi ila maqasidil karamah wal mal. Karena sampai dengannya capai manzilah kepada maksud kemuliaan dan harta. Antara saudara, adik kakak, adik abang, nyan gobnyan saling mendengki. Pakon? Karena antara adik dan abang nyan bersaing untuk mendapatkan posisi di dalam hati ibu bapaknya. Meunyoe ka mendapat posisi lam até mak, lam até ayah, nyan trok kepada maksud teuk. Ya, mulia jih bak mak, lheueh nyan harta teuk le keu jih. Ya, mendengki-dengki nyan. Nyan inan tempat terjadi. Walaupun teuk na ureueng nyang hana mendengki-dengki. Tapi nyan contoh mutazahimin, dua orang yang bersaing. Karena sebab jih peue, ya keu hana trok maksud. Ya. Lagèe madu bunoe. Na cit saboh moto. Lakoe supir, penumpang peuet. Ha, na cit ka hana geumeupaké, ya. Ha, cuma biasa atra nyan peue kheun bersaing bak atra nyan. Ya. Bak saudara keu nyan cit. Wa kadzalika tahasudut tilmizaini li ustadzin wahidin ala nailil martabati min qalbil ustadz. Dan seperti demikian saling dengki-mendengki di antara dua droe murid bagi ustadz yang satu untuk mencapai martabat daripada hati ustadznya. Ya, dua droe murid saling bersaing untuk mendapatkan posisi di dalam até gurunya. Ya, gara-gara saling bersaing, kadang-kadang jeuet keu dengki. Meudengki-dengki tu. Wa tahasudu nadma'il malik wa khawasihi fi nailil manzilati min qalbih. Dan saling dengki-mendengki teman-teman raja dan elit-elitnya raja pada mendapatkan martabat daripada aténya raja, litawassuli bihi, karena sampai dengannya, ya, capai martabat kepada harta dan kepada, ya, jah, kedudukan. Ya, ureuëng-ureuëng di dekat raja nyang saling bersaing. Ya, saling bersaing dalam rangka merebut hati raja. Ya, na lhée geuh nyan inan, atau na limong. Nyan lam kawan limong nyan bersaing nyan. Beusiai ureuëng pertama, beupaleng brat cintai raja. Ureuëng keudua geuh nyan cit. Watée ka geucinta lé raja nyan, ya, sampai tujuan. Peue tujuan? Adakala harta, adakala kedudukan. Ya. Nyan karena ia luput maksud. Wa kadzalika tahasudul wa'idainil mutazahimaini ala ahli baldatin wahidatin. Dan demikian lagi saling mendengki dua penceramah yang bersainglah keduanya di atas masyarakat kampung yang satu. Idza kana gharduhuma nailal mali bil qabuli. Apabila adalah maksud keduanya itu mendapatkan harta dengan penerimaan di sisi mereka itu warga satu negeri. Ya, na dua droe, ya. Bukan penceramah. Ya, penasehat, kan? Ya. Untuk saboh gampông. Ya. Nyan meunyoe teungku A nyan, ya, iteurimong, hana. Hana idroe keumeupok sapeue. Ipike lé teungku A nyan meunyoe si B geuteurimong lé masyarakat nyan, idroe ka hana sapeue. Ya, i teungku A ya ka hana meurumpok maksud, i teungku B ya ka hana meurumpok maksud. Ya, maka meudengki-dengki tu. Ya. Iban cara, ya, teungku A nyan, ya, bubek teurimong lé masyarakat. Ipike si A kiban cara, teungku B nyan bek teurimong lé masyarakat. Mita aju cara. Wa kadzalika tahasudul alimaini mutazahimaini ala taifatin minal mutafaqqihati mahsurina. Dan demikian lagi saling dengki-mendengki akan, saling dengki-mendengki dua orang guru yang bersainglah keduanya di atas satu kelompok daripada murid-murid fikih yang terbatas, yang mahsurin. Ureuëng nyang meurunoe fikah. Na dua droe guru, teungku A sidroe guru, teungku B sidroe. Ureuëng tok 40 sagai. Kan? Ureuëng beuet 40 sagai. Nyan meuka geucok teungku A hana lé droe. Nyan geucok teungku B pih hana lé droe. Maka antara teungku A dan teungku B nyan, ya, terjadi tu dengki. Id yatlubu kullu wahidin manzilatan fi qulubihim litawassuli bihim ila aghradin lahu. Karena menuntut oleh tiap-tiap yang satu akan martabat di dalam hati mereka itu, al-mutafaqihah, para penuntut ilmu fikih, litawassuli bihim, karena untuk sampai dengan mereka itu murid kepada maksud-maksud baginya tiap-tiap yang satu. Ya. Nyan mandum sebab jih yaitu ia hana tercapai maksud. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu.